Ang CRPF o chakri khaimani prai 1983 o bhorti wngma ta. Hwnkhe bhorti wngwi tini bai prai 40 bosor, 7 mas, tini bai prai 11 din wngkha total. Pura nini chakri paisugwi? Aswk chakri paisuk tini phaikha ta nogo. Kaisa kiphil phaikha ta. Ani nini last nini post rok bwswk jora soi kha 40 bosor? Ha? Nini post rok? Ani post tabuk sub inspector wngkha. Ang sipai o bhorti wngmani, sipai training nate nate khaite khaite abo last porjonto khai sub inspector wngkha. Nini kami rok? Ani kami khe Bari Piksra, Kamalghat. Mung khe? Murabari wngkha. Bumung khe nini? Ani bumung Daroka Debbarma. Kwbangma borok to daktino pensioner rok phaiya, volunteer rok. Nwng khe tamni bagwi aswk 40 bosor tongwi? Apni jotono apni babi. Nini tamo uansukmung rok tongwi nwng aswk tongo? Abo thik no, abo kaini nwng swngma kaham kuno. Jotono apni babi je puila 20 bosor chakri khai pension phaini babi jotono. Hwnkhe ani paribarik somosya ni bagwi ang kisa chakri ma khaikha ta. Bahai ma, ma babuni poribar no ang ma naikha. Omo pore nijini life teisa, niji kaijak kha teisa niji life ma khaikha hwnkhe. Amo bwsa bwtwi porina bagwi khai chakri kwbangma khaikha ta. Amne bwsarok khe khorok bwswk? Bwsa khai bwrwi masa chwla masa ani. Khoroknwi. Khoroknwi ta. Bo bisu to 40 bosor khaikha. 40 bosor 7 mas, tini bai 11 din choli tongkha. 11 din choli tongkha. Bung hai ma tongnai ni bwkha tini para. Tini para phainai jesa teisa babi kha je ang teisa ani life teisa kwtal phai hwnwi mani babi kha tai sikla phuru waisa kwtal wngya life. Apni teisa ma babi kha tabuk teisa kwtal ani life ni sa ani. Dukhu kosto rwla bung hai wngkha sir nwng. Je kosto rwkhe tai bekhe abo tabuk kosto kwrwi ni ta samung da tai kha. Gabna kwtal ni kaham ni life ni sa tai kha. Hambai. Tamno bagwi ani bwsai naising. Tamo khai tong bo khe tamo khai mani? CRPF khai mani tini 40 bosor ni pore retire wngwi phaikha. Bo bisi o thangmani bo? Bo 83 thangmani. Last bini bo jaga posting tong? Last hwnkha khe ko Silchar. Silchar o. Mung khe bini tamo? Daroka Debbarma. Ha? Daroka Debbarma. Daroka de para kha kami kha? Para Batipuri Sora, Kamal. Kamal, Kamal kha. Bo ta aswk 40 bosor thangkha, no kaijakmani bisi le bwswk rok? Chwng kaijakmani eko 25 bosor choli. 25 bosor. 98 o. Nukhung rok bom hai jwngjal o tong? Nukhung to kono jwngjal kwrwi, ani nukhung thanda no. Bahai ma tong tabani bwkha rok? Tabuk je aswk 25 bosor ni pore je pension phaimani, taini khai mota muti bwkha thanda no. Bwsa rok lo khorok bwswk rok? Khe phai sokphaikha ta already phai tongo. Nasingwi tongo ta, bwkha rok khe tabuk ekdom. Tago tongthok bagwi mukti kisa phaima hai wngo, aswk kosto mani hai mani. Kosto rok bo mankha kisa. Kosto no mankha. Abo khe nasing laijak ta rail station. Nini mung khe? Anjana Debbarma. Nini khe kami borok? Kami hwnkhe Khampa. O Gamsa Tripura gana. Gamsa Tripura.